Sij hawm no nws kuv coj peb mus saib poj niam tes los yog niam tsev, yog pog laus lawv tab tom ua mov no na yom. Sij thawj no ces kuv yuav tsom cov mov ntej peb saib tso na yom. Cov mov ces yog cov hauv no na yom. Lawv muab qhwv ib hnab ib hnab ib hnab li no ces muab coj tso rau saum lub rooj noj mov rau rooj tshoob no na yom. Ces cov no ces yog mov na. Los yog niam tsev nyob tom no kuv mam thaij pab niam tsev ces nyob tom no na. Kuv mus saib lawv saum ub, thaij mas tshuav ib pob mov no no na. Tag kis los no ces lawv no na yom. Tsaus ntuj tshaj plaws sawv daws puab taws teeb xwb na yom. Lawv puab taws teeb ua xwb ces kuv tso peb saib. Neeg coob li coob li, tom tej no coob tshaj plaws, niam kuv twb thaij thaij li tom tej no. Ob lub lauj kaub loj loj ces ob lub kaub mov no xwb los. Ib lub lub no, no kuj yog lub lauj kaub ua mov thiab no na yom. Lauj kaub ua mov tsuas lam toj no na. Lub loj zog ntawm no, lub no kuj yog ib lub lauj kaub mov thiab no na. Ces kuj yog ib lub kaub mov thiab no ces, no ces kuj ua ntau tshaj plaws na. Ib lub kaub mov thiab. Tom no, kuj ob lub kaub mov loj tshaj plaws, tsam lawv tab tom ua ob lub kaub mov nyob rau hauv peb rooj tshoob no no ces lawv peb kom ua 80 rooj no na. 80 rooj no ces zaub mov ces yog nws muaj yim yam zaub mov no na yom. Yog teev mov thiab no ces ntshe 10 yam li na. Peb ua toj toj siab xwb tab sis peb yeej ua muaj mees noj thiab ua muaj mees noj huv tib si no na yom. Ces tej no ces kuj coob tshaj plaws li na. Xws li pom tej no ntag. Tej no ces lawv tab tom txhum kua txob no na, txhum kua txob coj los mus ua tsuas noj no, cov kua txob no kua txob nyob toj siab xwb mas nws ntsim tshaj plaws li no na. Coob li na, tom ntej no ces tag kis no ces muaj kev sawv ntxov tshaj plaws tuaj thiab no. Sawv los ua ntau tshaj plaws no ces lub sij hawm no ces kuv thaij li no rau peb saib lawm xwb no na. Lub sij hawm no kuv mam rov qab thaij dua na.